back! Go back, go back! Gaurav Gogoi, go back! Go back, go back! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! BJYM mate Bharatiya Janata Yuva Morcha West Karbi Anglong District atum pen Gaurav Gogoi amephi kekaipon. Lasonsi West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Yuva Morcha atum pen patirpi ponsi pini niphai kethom arni Bithung Rengthama constituency Dongkamukam tovar krongphli along Gaurav Gogoi amephi kekaipon. Bangso amephi kekaipon nangkok lake Gaurav Gogoi lake inut Pakistan mate Bangladeshi agent lasi, lasonsi Pakistan agent abangphu aphan ke netum dimklong pekpon thekthe pusi alanglitum pen thanpon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Down, down. Down, down, back. Congress I down, down. Down, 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 down. Congress I murdabad. Murdabad, murdabad. Congress I murdabad. Murdabad, murdabad. Gaurav Gogoi murdabad. Murdabad, murdabad. Gaurav Gogoi murdabad. Murdabad, murdabad. Congress I murdabad. Murdabad, murdabad. Gaurav Gogoi thi-etlo ma? Thi-etlo, thi-etlo. Gaurav Gogoi thi-etlo ma? Thi-etlo, thi-etlo. Gaurav Gogoi thi-etlo ma? Thi-etlo, thi-etlo. Priyanka Gandhi thi-etlo ma? Thi-etlo, thi-etlo. Priyanka Gandhi thi-etlo ma? Thi-etlo, thi-etlo. Priyanka Gandhi murdabad. Murdabad, murdabad. Priyanka Gandhi. Lasi kedamtang ningkan ko-an pen lone ta Gaurav Gogoi Karbi Anglong kevang do ma ave. Non abangke alangli atum itum ko-an protest aphi tame Karbi Anglong nanglutlo, natok nangkeklem. Je dak ilitum a-CEM sir lapen Karbi Anglong tribal a-CEM sir itum Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi election aphilo pulo tangte je Singapore tangho, akaprek kaprek country alongsi kekat nangpo ba kedodam nangpo lasonsi keningje. Lasi lake Karbi Anglong arat aphan nangpamanghu, lahai alam itum Karbi Anglong arat atum je manghudun nangne, kabhul bhal ta Congress aphan vote pi nangne, athema itum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong kapachingthurji akam keklembom, Karbi Anglong along je hanti kedoji akam keklembom, lapen ke Karbi Anglong along ning isivet kedoji laso akam keklembom itum BJP a-party alongsi kadokave aphanta kedo-etji aphansi neli nangtum a-through di pen choningrilo. Athema kedamtang Congress atum 70 years India along hahondet aphi tame Karbi Anglong along nangtum B.Ed college pu arjulonglo ma, nanglitum agriculture college pu arjulonglo ma, nanglitum medical college pu arjulonglo ma? Lake ilitum BJP asorkar, Doctor Tuliram Ronghang sorkar si ilitum aphan B.Ed college punon, agriculture college punon, ba akaprek kaprek kacharli laso oversight tame youth atum aphan jasemet pet Karbi Anglong along keduk kelak arat a-osomar student atum aphan je lahai oversight nangkevanpi lapen development pen chenglo tovar di transportation, transport and communication a-development ilitum theklonglo, a-change theklonglo. Sitame kedamtang ningkan throksikep Congress atum charidet aphi tame je ilitum lahai theklongle. Lasi ilitum manghudun tap nangne, dak Gaurav Gogoi vang pen je border along kedamji tangho, je atumi Kheroni along ason lahai anatok nangkeklem, lahai ilitum manghudun nangne. Gaurav Gogoi alangliphan la chinilo je kecheng ako ke alangli mane thekpik, talent pik, mane strong pik lasonsi mathadam. Puvoiphit sitame alangli ke deputy leader of opposition in Lok Sabha alangli abangke. Sitame atumi ilitum theklonglo, dak nangkethan dun alamthe abangke kopilo je tat hai dibo. Amar sorkar ahile tat hai dibo, amar sorkar ahile kopilo pipo ke hon nangpipo, netum therang kethak apot nangpipo tangho lasonsi mohila atum aphanta scheme nangkevanpi. Netum party vanglote pusi alangli kaningje. Lahai pen chot itum dorde. Lasi ilitum kenangji abangke B.Ed college, medical college, lapen ke agriculture college, lapen akaprek kaprek kachingthur avarsai si ilitum kenangji. Lasi lahelo Karbi Anglong arat atum tame nanghudun nangne, non alanglitum Congress atum je kiwik ong All India along tame Congress a-party kadurbol ongsi Gaurav Gogoi ason son aphanta deputy leaders of opposition Lok Sabha along klem nangkok, parjap nangkok. Athema leadership avelo All India along Congress ke. Lasonsi Assam along ta komane Congress a-leader strong dolang ma, avelo, Gaurav Gogoi aphansi ing strong pik si kitinlo, ma thekpik si kitinlo, lahansi mane bhari bhara si kitinlo. Sa tumi ilitum chinilo pulotangte Karbi Anglong arat aphan nangkevanpi netum a-party va haidet pusita hon si nangronpi ta ho kedamtang ason. Laso hon pen sarpimar atum aphan achu pachivungpo. Laso ahon kapachithi pen si ilitum aphan abangke politics nangklangpo. Lasi chokche lahai abangke itum kroidun nangne, itum Karbi Anglong arat aphan ta nanglitum a-channel pensi, nanglitum dak kedo-an a-channel pensi chiningrilo, BJP a-party aphan itum apor pisi nang, non laso development keklembom along kadokave aphan ta kapachingthur-etji aphan alanglitum keklembom along, ilitum kadokave ta cherap chetudun nang pusi chiningrilo. Lapen ke Congress atum a-issue kave ongsi non abangke Zubeen Garg, Zubeen Garg amen pensi politics pathuchotlo non abangke Assam along tame. Nangtum kadokave ta chinilo. Lasi Zubeen Garg alam abang ta itum abang aron ateng pensi, law atumsi ba judicial atumsi alangtum aphan justice pipo, lahai abang ilitum kadokave ta manghudun nangne, ilitum ahokpet akenangji abangke hanti lapen ke kachingthur lapen ke development. Lasi la-anchotlo, neli lamthe abangke thihek. Kedo-an. Nelitum pini labangso program organize nangkok mate labangso mephi kekai nangkok athe abangke lalo je Gaurav Gogoi kedamtang apor penang alangli aning kere pen lam pinchatlo lapen ke ladak Karbi Anglong sitame vang pen alangli atok ano kahumriji pu alam ta do. Lasi alangli labangso kahumri along nelitum khamkhelo lapen ke nelitum sodak pen pinremlo. Kapinrem athe abangke lahelo, alangli ke anti Karbi lapen ke anti Khilonjia lapen ke anti development alangli ke. Laso asai si keklem alangli ke. Khei khei angbong apachar voji aphan lapen ke Bangladeshi mate keche aso atum aphan alangli ke keraikom abang pu pinak. Lasi nelitum sodak pen alangliphan pinremlo. Kedamtang apor an pusitame Assam along pusitame theklonglo ilitum. Je ilitum kachinghon-ai Chief Minister Sir Doctor Himanta Biswa Sarma, alangli team pen, alanglitum kabor-i pen atok ano la komane Bangladeshi atum kedo, keche aso atum kedo adim abangke alangli eviction ponlo. Laso eviction along ke Gaurav Gogoi abangke kekhamkhedun. Kekhamkhedun athe pulote lake ilitum chinilo, alangli ke Pakistan agent lapen ke Bangladeshi agent pusi ilitum thok nangkokpo. Athe ke alangli chor apiso, alangli ke Pakistan agent pinak. Lasi ilitum lake Karbi Anglong arat, ove kimi atum pen danglok, ove barim atum, lapen non la Congress along kedodunbom atum sitame lake ding ning chibi nangji. Labangso alam ke, je Gaurav Gogoi komatma, Gaurav Gogoi kopilo keklem, Gaurav Gogoi Bangladeshi aphan kopilo keraikom, halabangso alam abang ilitum aphrangsi chini nanglang. La chinidet aphi lo pulote ilitum Congress along kedo la kejangdun linglang akorte ingjir atum, kethe keding man kedo atum do-an pusitame pini angbong pen Congress che-o nangpo pusi neli chiningrilo. Athe jongsi alanglilong ilitum kroidunbomlang pulote ilitum aphan nangpavirdetpo. Ilitum Karbi Anglong arat aphan pusitame ilitum dak keduk kelak arat do, ove kimi atum ta do, lo kethek ariso ejang atum ta do. Non lo kethek ariso ejang atum aphan kopilo alangli kethan ke, je ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphansi alangli amen enpo ladak ke chokche. Sitame ilitum langdam nang, ning kedamtang ningkan 15 Congress a-government kachari ahut India adangpi lapen ke Karbi Anglong adangpi lapen ke Assam adangpi Congress a-government kachari ningkan 15 ahut kopilo Karbi Anglong asor aphan mate Karbi Anglong keduk kelak arat aphan kopilo nangkerap ke ilitum aphan? Thangta nangrapre. Lason athaksi Assam along ta kopilo keklem ke? Thangta klemkle. Lasi non alangli dak Karbi Anglong vang pen Karbi Anglong arat aphan kachongthui kachobai pensi Karbi akhei aphan nangkeraiji mate ladak akhilonjia akhei aphan nangkeraiji puke alangli ke lam chobailo lake. Angkur kave alamlo. Lason pulote ningkan 15 Congress a-government kachari ahut Kaziranga along kopi apotlo Kindu aphan rai thekthedet ke? Kindu aphan rai thekthe a-government mate Kindu aphan rai thekthe a-party pulote dak Karbi Anglong Autonomous Council under kedo ladak khilonjia akhei mate ladak Karbi akhei aphan nangkerai thekji puke aphi alamlo lake. Lasi neli labangso social media ahin pen neli chiningrilo, la Congress along kejangdun linglang atum abang do-an pusitame pini pen Congress ache-odet, ache aphansi than pachinilo. Athe alangli ke non dak Karbi Anglong si dolo, Karbi Anglong si dolo, atok ano dambomlo ladak. Ilitum thekdamlonglo Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen ladak penang adim ke tovar kave adim ta tovar longlo. Kedamtang apor Congress a-government ningkan 15 kachari ahut Konane current lele adim, me lele adim sitame current ta lelo, tovar ta lelo, lapen ke kejun alang kasiksak adim pusitame JJM an pusitame palelo, lapen ke ring well punon jat punon, non ke Karbi Anglong ke kachingthur ma kachingthur lasonsi theklonglo ilitum. Sitame alangli vang pen ladak je konane humri dam pen development theklok ta panungkuk pen, konane tovar ki theklok ta panungkuk pen dak development akam klemkle pu Karbi akhei aphan nangkethan achobei abangke lake nelitum mate ilitum Karbi Anglong arat ke komantu neta kroi un-e lapen ke kroi nangne alangliphan. Lasi pini labangso amei pen ilitum sodak pen pinrem nangji lapen ke Karbi Anglong alangliphan nangpadun longle nangji pusi ilitum kadokave ta labangke ningje bi nangji. Atheke kedamtang apor alangli sarbura lo, Tarun Gogoi, Karlitang Tarun Gogoi a-government ahut, Congress a-government ahut, ilitum aphan khei khei angbong nangpacharvolo, Charchim along pusitame, ilitum Dimasa pen Karbi akhei nangpacharvolo, pachethu pachethatlo, lake komat a-government ahut lo, lake Congress a-government ahut. Lasi lapuson asai langno si Congress atum ke non abangke klembompo, lapen ke alanglitum abangke laso mentality si kaiketa study bomlo, lapen ke klem ta klembomlo. Lasi Bangladeshi aphan ke latum ke chinghonpiklo, keche aso mumchai atum aphan ke chinghonpiklo Gaurav Gogoi ke. Lasi jongsi ilitum Gaurav Gogoi alam le karju, Gaurav Gogoi alam le ilitum kroi-et pulote ladak ke mo ilitum ke nangpo, ladak khilonjia akhei ta longji chi nangpo. Lasi ilitum Gaurav Gogoi, Congress a-party, Congress a-president Gaurav Gogoi aphan ke ilitum pini pen ladak sodak pen pirem nangpo lapen ke alangliphan ilitum kroi si kroi nangne lapen ke dim klongpek nangne Karbi Anglong along abangke. Alangliphan jongsi dim klong kepek pulote ilitum kasiksaklo. Iphuthak lake chiri arong kache-elo, iphuthak rek kachibi atenglo lake. Lasi la Congress along kejang nun linglang akorte ingjir atum nang-olai non pini pen nangbar non Congress che-ora BJP mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangtum team kachari along non development mate konane ove kimi atum aphan kangthurpon along mate keduk kelak atum aphan kangthurpon along labangso along nangcherapdun non lapen CEM sir aphan ardi nangpidun non lapen ho-or nangpidun non Bharatiya Janata Party aphan alanglitum aphan adim klong do. Lasi neli pudamji ladak keduk kelak atum aphan labangso sorkar mate Bharatiya Janata Party team Karbi Anglong kachari Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangli kacharipon pen ladak ke keduk kelak atum pusitame theklonglo, kedamtang apor Congress a-government ahut abangke la PMAY-G hemso pusitame ilitum theklong. Anujok hongphli anchoji. Sitame ating ta avelo, arpong ta avelo. Lasonsi theklong. Sitame pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen, dak team Karbi Anglong alangtum kabor-i pen ladak Karbi Anglong Autonomous Council under abangke konane anujok hongphli vet, ating avedet, arpong avedet pu ahem ilitum theklongle. Lapen ke Congress a-government ningkan krepho kachari ahut ke, komane ahemepi, komane ajangrepi, komane akeng atekok abang, komane amek kaselok abang, komane ari henodak, komane akeng chebengpong, komane ahem dukdet abangphu atum aphan mate ahemtun atum ke hemepi atangka ta longle, lapen ke komane abangke akeng atekok lapen ke ingthong selok lahei apension ta longle. Komane a-Congress a-leader ahem jongsi okorjang lang pulote halaphansi hemepi atangka ta piji. Lapen ke komane hem Congress a-leader akorte jongsi akeng mesen, ari mesen, amek mesen, ano mesen pulote halaphansi ingthong selok a-scheme anta piji. Sitame pini Bharatiya Janata Party kachari team Karbi Anglong kachari mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli kacharipon pen ke ladak komane ano mesen, komane amek mesen, komane okorjang aphansi hemepi atangka pidet pu ke ilitum theklongle, lapen ke komantu ta theklongle lake. Lasi neli team Karbi Anglong kacharipon mate Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen akero pilo, lapen ke Gaurav Gogoi aphan pini labangso amei pen ke sodak pen pinremlo. Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin Dolamara pen Borjuri adak atovar selam ponbomlo. Dolamara arat kachoropon MLA Doctor Numal Momin aphan. Nong 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara pen Borjuri adak tovar selam ponbomlo. MLA Doctor Numal Momin ke ase chakchot arklikre pu abang kali. Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin. Dolamara pen Borjuri adak atovar kaselam pon 100% angbong pen 80% anke klem pon tanglo lapen non klem pon bomlo. Bangso tovar keklem pon chokma chokchema mema henoma pusi nelitum apherangke pen arjudunlo. Non amat ke thangnat pudun athai avelang. Ning arongpiklo pusi Dolamara pen Borjuri adak kedam kevang atum pen lamthe nangchepaklangdun. Ko-an ahok Dolamara pen Borjuri adak atovar kedam kevang atum aphan karjudun alamthe le angton pen arju-iktha. N Stephen Terang. Konat pen lo nangli non kevang ke? Neli non pu Borjuri na pensi vang, non Dolamara analo damji. Tangte laso atovar kedamtang pen non pini an ketheklong kosonlo nangli? Prekdak asonsi theklonglo, kedamtang arni abangke gari kevek, bike kevek anta kaphere kachere nang, seta non abangke kethe keding atum athe ke itum a-CM, EM atum lapen anparta MLA, itum a-Sir Momin atum, alangtum chepeduk pen labangso atovar abang non ke mesensi thekpon longlo. Setame tang pameme delang apotsi ko-ansi kepameji ma abangke nonsi iphrangsi thekpon longlang, non la kepat kemonai tangde ma abangke mesensi thekpon longlo. Tangte ladak do-olang, dak EM nangkepi puta do, lapen MLA nangkepi puta do, CM nangkepi puta do, je, aphan belek belek. Tangte laso atovar ke komatsi kabonai do nangli chinidun ma? Lake MLA si kepi pusi karjudunlo, itum a-MLA Sir Momin alanglisi kepi pusi nelitum karjudunlo. Lasi alangliphan ta choro parpiklo, lapen Team Karbi Anglong atum tame chetodun tahailo, seta main karjulong ke mo, itum a-MLA Momin aphansi karjuponlo, alangli pensi pipon pusi. Choro lo. Preya chiklo niphai 30, 2025 arni Chinthong alongri Langtuk apam along Karbi Honghari Amei Tiripi atum ahin pen kangdang amei kangnipon. Preya chiklo niphai 30, 2025 arni Chinthong ahavar Langtuk apam along Karbi Honghari Tiripi Amei atum pen kangdang amei kangnipon. Bangso amei mei charipon Karbi Honghari Amei Chinthong alongri, longri ameiphu Sar Tinison Rongphar lapen mei alamthe Sar Dhonsing Singnar ahin pensi than pajirmi pon pen mei along aluhi aman pen kachetongdun atum Tiripi ahin pen bidi sarpo Sar Borsing Terang, bidi sar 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 Imbe, pachethang chunbang Sar Mensing Teron lapen Rongkhang longri Karbi Honghari Ameiphu Sar Rupon Sing Teron, kongchunbang Biren Sing Teron, Tiripi rapchunbangpi Sangpi Kabon Teronpi lapen Karbi Honghari so-arlo amei klembangphi atum ta chetongdun. Mei alamthe ke-an pon ke Karbi akhei ke hako penta dhorom amenvek ke Honghari henlo pu kapachiniji lapen Honghari adhorom ansose ajakong kapangtang pon thuji aphan mei along chethan chimung pon pen bidi sar Sar Imbe ahin pen Honghari adhorom aron alam kecheng pen kejut kenangsot alam lapen ke keklem kedam nangji an akam than pajirmi pon pen un an ke bang adhorom along kachepa-okdundedetji aphan than pari tekang. Adunthu bidi sarpo akehai Borsing Terang ahin penta arsikjit lapen kenangsot lapen Honghari adhorom pen keplektang atum an ke Jambili athon lapen Chongnok Chengpi Chengburup lahai ahormu nangcheparidengdun longlelo pu atum Karbi Honghari adhorom kekroi atum an ke ningje ponthip nangji puta alangli ahin pen ningje pon. Lapen mei along kachetongdun sarlar kethe kiding atum anta bangso alam ke ahoklo pu chekroidun kejutsi meiphu pen mei kachetong arat atum aphan kachoro pajir ponsi mei ingsamjin pajut ponsi Chinthong longri Karbi Honghari ameiphu Tinison Rongphar ahin pen nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel along birta nangpale. News report, Public TV Karbi Anglong. Inglong aso aphan patta kipi ingtonnon pusi APHLC asong pen Phuloni Circle asai hem athengno kachesong padopon. Ili kechodorchit a-an vanjongsi kaprek aphan angko kachethak thu pulote abangphu vek abang ingkrangkredetji. Sonsi niphai 1 arni Phuloni constituency keparlo Circle asai hem athengno along Phuloni APHLC aro atum pen longle patta kipi kechokche ajok kachesongpon. Kedamtang Phre niphai 30 arni Center Dengkimo apam along BJP pen akejoi pen patta kipi mate porthimi akemang aputhak along ongdung inglong aso kali mate longle patta kelongdun nangji aron kave atum aphan BJP mate CEM, MP, MLA atum aphan patta pipon aret along ning ingsam dunde si kachesongpon. Uttar Borbil akengsang aso atum aphan longle patta kipi nangji aron ave pin pensi KAAC pen patta pipon aret. Jongsi lason inglong aso aphan patta kipi ingtonponpelang pute ansose kachesong amede ingthurji puta mei along ningjepon. Lapen Kursing Timung pen lam arbokpon CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan KAAC along kepangnidun ke kengsang aso aphan longle apatta pinon pule nangketoidun kali. Jongsi nangtum lason aron re pen klembomlang pute kachesong ingtangkring doji puta pachinipon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Je kedamtang Dengkimo apam along Karbi Anglong Autonomous Council pen porthimi akemang pu along haladak here meme angdeng si theklonglo. Here meme mane pulo ha Bangladesh pen kevang atum aphan, West Bengal pen kevang atum aphan, UP pen kevang atum aphan, Rajasthan pen kevang atum aphan, lapen Bihar pen kevang atum aphan longle apatta kipi pu along abangke APHLC atum ke chujeng bajir chedon thekthe lake. Lasi labangso alam aputhak jongsi Tuliram Ronghang atum chi-withdraw drelo pulo tangte nelitum abangke kachesong abangke lake prekjek pu. Lapen adai ke Tuliram Ronghang, lapen Dorsing Ronghang, lapen Amarsing Tisso atum si adai chenai. Athe labangso Karbi Anglong alongri nangkevanpi ke Ru Semsonsing Ingti si nangkeraipi. Bihar, UP, West Bengal, Bangladesh atum aphan dak patta pinoi, dak dim thik pinoi pule Ru Semsonsing Ingti ke longle nangkeraipi kang kali lake. Athe alangtum ke khei barim ta kali. Komantu pensi khei barim atum nangkelongdun ta. Labangso alam si rat aphan itum chininei. Lapen Tuliram Ronghang alangli aning hang aling pen le dak kachomatha abangke itum ke kroin thekthe lake. Tuliram Ronghang apokhi kali labangso along lake. Illegal non-tribal Bihar, UP pen kevang atum aphan longle patta pinoi pu komatlo lathon hukum ipi ke. Koloso a-paragraph along ketok do ke dak. Lapen atum aphan koloso a-paragraph pensi longle patta pi-unji pu ketok do mati. Lapen 1951 ke UP pen Bihar atum ke dak vangvelang. Dak Uttar Borbil along mentu lo kevang ke. 1963, 62 along si vanglang. Kosonsi atum patta kelonglok mati. Lasi Tuliram Ronghang lapen non BJP atum pini press meet atum aphanta neli ke condemn lo atum aphanta. Lapen Team Karbi Anglong atum aphanta pinrem lo. Lahai atum aphan ke pu kalisi amahang sing thokne lahai atum aphan. Longle phelang pen ke chelem nangne lahai ke. Hai pen kacherap lo ahormu lake. Nangtum komane aphan nangning hang ling pivong vong pu ahormu kali lake. Nangtum politics pathui pathunoi. Kaprek kaprek ke politics pathunoi. Sita longle pen nangtum politics pathuri. Labangso alam pen ning chibitung. Lapen longle ajoine si pini Karbi Anglong arat. Lapen longle ajoine si Ru Semsonsing Ingti atum longri nangthik pikanglo. 10,434 square kilometer. Halabangso longle ke Bihar, UP, West Bengal, Bangladesh, Lumding, Hojai aphan le kethikpi kali lake. Halabangso keche so aphan le kethikpi kali. Dak kedo inglong aso atum aphan, dak kedo khilonjia Axomiya, latum aphan si kethikpi ke. Lasi nanglitum prapjin pen labangso abang ke chi-withdraw si rat ni. Lapen purthimi akemang ke nangtum issue, mesen issue kali lake. Purthimi akemang jongsi mesen pulo tangte nangli ha border along kedo a-Karbi atum aphan pulo longle patta pipedet ke. Lahorijan dolang. Kheroni, tho Kheroni pulo Jirikindeng asai. Umlapher, lason thakthaksi Chinthong, lason thakthaksi lapu Golaghat, Socheng Dhenta anat kedo Karbi atum aphan latum aphan pola patta pipedet ke ante. Nangtum nangme kachechar ke dak Uttar Borbil atum aphan lo ma nangme kachechar ke. Lasi prapjin pen labang ke chi-withdraw serak nangji. Lapen jongsi chi-withdraw delang, chi-withdraw delong pulotangte nelitum kachesong ta lake ingtontedetji. Kachesong abang ke ingtontedetji lapen prekjak kachesong abang ke chesong nangkokji, mo nanglitum kopine akesung dokok. APHLC atum along jong kopine akesung polok pulotangte adai ke Tuliram Ronghang atumsi adai chenai. Team Karbi Anglong atumsi adai chenai. Longle phelang ke chelem ahormu kali lake. Longle phelang ajoine si hem isi angbong ta kacharvo. Lasi nanglitum longle phelang pensi nanglitum kijui-i, politics si pathu-i. Laso along abang ke itum chujeng bajir tarang chetongdunde. Lapen Team Karbi Anglong atum aphan ke pini labangso a-protest pensi neli ke pinrem lo, condemn lo, nangtum plangplelo. Labangso anghoi pen che-oi noi. Nangtum ladak ke kangniji a-ot ave, lapen labangso CM, labangso Team Karbi Anglong atum aphan ke dak pensi itum arklung nangji lang. Tuliram Ronghang, lapen Amarsing Tisso, lapen Dorsing Ronghang atum. Uttar Borbil along nangtum ASDC klembom ahut, patta nangpi issue haihe. Si nanglitum ako non BJP along dovai patta ke-issue hai. Nanglining rengmesen lo ma non pini patta pidet ke. Nanglitum BJP atum lasi Tuliram Ronghang ako hadak kaningje dolang. Panisi Arboretum along Bangali somaj pen kachingvai ahut je patta nangpi nangji pu halatum demand lo. Amat komane organization nangpadikdar un-e titi sar pu. Neli hem vang pak titi pusi Tuliram Ronghang aphan alang objection pilo. Halaso objection Tuliram Ronghang thakpilo. Nangtum case pi chokoi pusi alang lamboi pidun. Lapen SP aphan ta hanglo. SP aphan ta hangsi pare lo mo arrest vek nai latum aphan pusi kipu. Lasi nang arrest noi pini dak langra Tuliram Ronghang. Nangli gunda, nangli police jongsi vanghai pute nangpa-arrest noi pini dak. Neli nangliphan challenge lo. Lapen nangliphan Karbi Anglong nangkepachari ke rat nangkepangni kok ke lake Uttar Borbil akeche aso atum aphan, Hindu Bangali atum aphan, Hindu Bangladeshi atum aphan longle patta pinoi pule nangliphan Karbi Anglong arat ke CM nangkepek kali. Lapen hala pilo po Kheroni along kedo, PGR, VGR along kedo. Halatum aphan patta kipiji konat pen lo nanglitum aphan authority nangkepi ke, authority nangkepi ke, ajakong nangkepi ke. Lasi Team Karbi Anglong nanglitum aphan nangkuremdetlo, neli nanglitum aphan nangpinremlo, nangcondemn lo. Lasi pini nelitum labangso asai kedeng nangkok abang ke alanglitum keklem kedam kechokche, keklem kedam a-ot kememe ajoksi nelitum pini dak kachesong abang ke cheng nangkoklo. Pini pen kechenglo. Jongsi ingtontelang lapen circle office ta non anta lason patta pibomlang pulotangte nelitum kachesong abang ke prekjekji dei labang ke. Tuliram Ronghang aphan ta pachinilo, Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo. Lapen Karbi Anglong organization do-an lapen rong asar do-an ta labangso alam abang ke rat aphan than pare nangji lapen Tuliram Ronghang aphan pu nangji je labangso longle patta kipi ke Karbi rong asar pen chedondunde pu paklang hai nangji lapen Karbi Anglong rong asar pen kroidunde pu rat along chepaklang hai nangji. Karbi Recho pen labangso longle kipi along abang ke nelitum chedondunde pu abang ke rat along lamthe chepaklang hai nangji. Longri 12 arat atum asar atum sitame je nelitum na Uttar Borbil along kedo akeche aso atum aphan nelitum longle pithekthe pu abang ke nanglitum tame lamthe chepaklang hai nangji. Nanglitum jongsi Karbi akhei aphan karjap, Karbi longri aphan karjap, Karbi akhei aphan karjap pulotangte longri 12 Karbi rong asar amei, Habe Pinpo, lapen KCS, lapen Lammet Amei, lapen social organization do-an, KSA atum do-an sitame labangso protest abang ke klem chesong hai nangji lapen lam chepaklang hai nangji. Ilam abang pachinidun pini labangso amei pen abang ke.